jotono no lamsogo tini kwtal vlog o. Hai tabuk se bwsa drop thumani, tini thuma bwsa melai thangkha. Hwnkhe masi tabuk bagano muya phaina thangani hinwi ano sosai kwlango ta, aphuru sisai rw. Hwnkhe ang bagan thangnai manwi rok hujak, manwi rok hukadi hinwi. Hwnkhe miya horo bo thumani kisa lai thangkha, hwnkhe dakti bwsai manliya ta. Watwi kisa phainai tongkha ba thwi tongkha. Tak se sisa yakoi aswk drop. Hwnkhe tabuk manwi rok kisa hukna kho. O jami kaham kaham. Mo thaisingo da jogusto khna bini khorang khnamani. Chinogo agi phuru jami tongmani ekdom mohaino kotor kotor tai mohai. Mon slai ban si toro tan bai sibai kha ta. Pa motom sok bongmo. Chini bo agio mohaino bahai motom. Jami rok takhai mas mas le paya hwnkhe aphuru khe bwswk bang si nogo jami. Tam phai man pore hwnkhe boroni kun phan mas mas le paya khai. Nok anti bo phiyok rikhe na swk. Tini ni sal. Tini phungni sal khe thanda nokho. Khumrok barjai ko. Nok kisa phari gana. Thuma bwsa khaini ang nok swkang phari ang kha aram nang jeng jao. Tei kuno kam khlai swkang nok swkang pharma pore se je kuno kam khan khainani. Phari pai gana. Hok khaijak ang kai nogo doglam phai pung tongphai phai. Chori he. Mo khe glass o chana muchungjago. Glass ni o. Se chabai ayang khai. Chadi wngkha, chadi, chadi. Mo bini bai se do, mo bini bai. Abose buma hai khe bono borokno twi tongo, agi chari phangsini hai kheno. Bini buma no o twi nai. Bini buma mohai mohai same to same. Tei khiblai kwrwi. Mo bo, mo khe twi ya kho. Buma twi tongo, hwnkhe chini tei tokma kosom masa twi tongo. Bini buma hai khe bo se bini baharajwk songno, buphayung songno twi tongo. Maya gana. Muya phaiya koi phai tongo. Tam belai la bo? Ha? Tam belai hino? Khum da? Muya ma bui phai. Iko norok jephuru tok thop rok wngkha hwnkhe o tokhi seleng bedek no beri ridi hwnkha hwnkhe top thop kaya wngtha wngo. Chini nogo to tabuk tok rok twi lai tongo hwnkhe korok kha hwnkhe top thop kaglak di ba hwnkhe aboni bagwi no ma bagan thangtwi tokhi seleng bedek twi haikha hwnkhe abono tabuk komoti khe rogo beri rikha ta. Beri rikha hwnkhe ulo tei top thop phai wngtha. O bolongni khum tubumani kaya nai tong. Mo khum barsugo pura. Khum kuphur kuphur. Mo khumni mung tam si do, mono khum bolongni khum da hin. Ma? Khum tok timo. Bolongni khum. Mo daktin baru phiya. Waisa phuru sinaro kaimani barai tongbaikha. Aswk ma muli ta bui phai kwlang baikha. Naidi ko aswk bisna kwcharo khai thik khe thui tongo. Petumti, Petumti thui tongo na. Bisna kwcharo thujak. Ma, thui tong de akon. Video khairijak sisa hai. Dogan kisa thana hinai tongo tabuk. Cha nangna muchung tongkha, chajaknai manwi kwrwi kha hwnkhe ba kisa painai gana kho. Watwi kwlaijak tabuk. Watwi sek sek thang tongo. Ma bai. Joto sati khungsa hwnglaijak. Dogan khulajak tongno khusi watwi bo. Chwngbo dogano ongkhorna hinwi naidrop. Watwi bo phairikha hwnkhe ba. Watwi sek sek thalai tong. Dogan khulana tong. Hi. Muski kapijak tini kha. Ati sek sek. Nukya. Dukano borok si tong le. Abo phan twi, tamo phan twi de. Abo phan twi di hwnkhe. Twi di. Oh, abo rimani chao. Mori talangna da. 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60. 50 taka sibla. 50 taka sibla. Lekha nai di kaham khe. Mo bwswk bangma 10 se di, mo 10. 10, 20. 20, 60 taka. 40, 50. Oh, abo 10 taka, abo 20 taka na abo. Oh. Tamo age mo sida 20 taka bo phul phul man. Age 10 taka hai mang ma tong pogoi. Sokpai khe nogo. Chwng bo sogwi dirok dokan bo khulok dirok. Eko Tiger biscuit 5 taka damni. Charta tukha. Tei noodles duita. Tei muri kaisa. Kaisa chai si paikha. Aiming no bwrwi na hinwi. Omo wngkha thogo agini hwnkhe aswk thokya ta. Modi si tongo. Cha rok swnamwi paikha eko, tabuk khai kisa nwnglaigrana kho. Video khaijak khe ta joljak hino. Kisa khe ta khaidi phu. Video khaikhe ta khaidi, ta khaidi hino. Ta tang kun sari ase nila khe nwng tong aro.